Hey, Monster Friends. どうも皆さん、アンドリューです。また、モンスターパーティーの E3 日本語通訳配信始まりました。今回はいよいよE3 の最終イベントですね。公式アワードショーですよ。まもなく、あと2分後ぐらいで始まりますね。楽しみですね。どういうタイトルが賞を取るか見てみましょう。Thanks for listening to me talk about Lady D and Bayonetta my name's Avli. You can find me at G4 Content. みんなの今週ずっといたゲームメディアの方々がじゃあねって言ってますね。All right, well, don't worry. They're going to be back here later. We're going to bring them back on stage later. But this is basically our last segment, talking about games and reacting together. But we still have so much left, so do not これ go から anywhere. まだいっぱいありますから楽しみにしてください。 これからはアワードですね。 From our studios. Stick around and find out as E3 2021 continues. We'll see you in a little bit. All right. Def Jam hit me up to be in the game. Give me some muscles or something. What would be the name of my super move? Auto Bruise? That's pretty bad. どのゲームの話かわかんないけど、T-Pain というラッパーがゲームに入ったらどういうスーパームーブですか？ The Precious Stones. The Precious Stones. That's what it is. Big ass chain comes off. Pow! Right across the face. It's over. Chain で Boom! Look at that. Precious Stones. Innovation. It's happening all around us. We don't know what tomorrow will bring. もうすべて We know our broadband も network うすでに囲まれてる。 because we're building it right now. It's more reliable, more secure, and 10 times faster than today. 10G will power America's 10G 10G が来るよ。 What's next? Are you? もう 5G まだねちゃんと来てないのに 10G 時代もう常にAlright, come on. アワード行きましょうよ。そうですね。あとこういうブレイクがある間に明日からですね、Steam のフェストが始まりますよ。そう、明日 Steam フェストで、明日からやっぱ6日間続く Steam イベントでいろんな新しいタイトル発表される予定ですね。で僕はちょくちょく仕事の具合によるんですけど、できる時の配信していこうと思いますから。Video games are for everyone, and gamers come from all walks of life. So it would seem obvious that the characters and heroes we play in these virtual realities represent that diversity. But the hard truth is, it hasn't always been this way. So we turn to the voices of E3 to discuss black representation in the games we love. 多様性、ゲーム内でのダイバーシティの話ですね。方々がちゃんとゲームに現れるように業界が変わってきてます。Hello, I'm Amber. I am a moderator for E3's Black Representation in Gaming panel. Today, I am excited to present to you J.Ann Lopez, Zach TTG, Tanya DePass, and Fiona Nova. We're going to be talking about creating better representation in the gaming space. First, if we could do like a quick brief intro of everybody. Representation を作るんですね。I'm Lopez. I'm the founder and CEO of Black Girl Gamers, which is a Black Girl Gamers の創立者の J.Ann Lopez さん。6年前ぐらいに始まった黒人の女性ゲーマーの最大のコミュニティですね。イベント、ワークショップ。And the present and future. We also discuss the workforce, and we also do
talent brokering as well. So an area that I've moved into is talent brokering of Black women content creators. あと、タレントマネジメントですね。TTG. First, I just want to thank you guys for giving me the opportunity to come here. まずは皆さんありがとうございます。ザク TTG です。YouTuber 配信者、2Hype というグループに入ってますが、最近、100 Thieves に入ったんですけど、スポーツコンテンツ作ってますね。スポーツゲーム配信する。Yeah, that's pretty much it. Hey everyone, I'm Fiona Nova. I am a comedy online content creator. I work コメディコンテンツクリエイターですね。Achievement Hunter, Rooster Teeth, as well as a creative producer at G4. Rooster Teeth と G4 に働いてます。I founded and run I Need Diverse Games, which is a not-for-profit aiming to get more people in the industry. I Need Diverse Games というノンプロフィット組織を作りました。Content creator, and I also do a lot of Twitch 配信者、コンテンツクリエイターですね。The Motherlands, which is an all-black and POC crude stream and soon-to-be setting book. And I do a whole lot both in the RPG and video game space. と RPG とゲームスペース So the で first 活躍してま question that す。we have today is I'd like for us to talk a little bit about why it's important for games where players create their own characters. まずは、どうしてゲームではよりいいレプレゼンテーションが大事でしょうか？ You know, like the 5 different shades of beige that we all get, the nondescript brown that nobody really is in real life. You know, we all come in different shades. It'd be great if I まあみんな様々の肌色で来るから、みんなキャラクタークリエイター機能でより自分に近いキャラクターを作りたいですよね。なんか自分の髪型があるゲームってあまり思い出さないし、ゲームっていうのはグローバルなものですから、ただ18歳から35歳の白人の男性だけじゃなくて、もう世界中の皆さんがプレイしているから、それを開発者たちは考えてほしいですね。So it's a clear sign you don't actually want my money if you don't think I belong in the game worlds you're creating. Basically, お、アイゼンさん、おはようございます。Add on to the kind of hair and skin tone is the facial features. All of the time when you're 日本時間8時50分ですか？あ、仕事行きますかね？頑張ってください。まあ、もしよかったら後で、まあ、アーカイブでも。まだアワードはこれからっぽいですね。45分から始まると思いましたら、またパネルディスカッションになりましたね。とにかく仕事頑張ってください。She looks weird and the hair is weird and it just feels off. And that's a game that's recently just come out. So we still have a lot of work to do in this space and everything. このスペースではまだまだ私たちの仕事が終わってないですね。特にキャラクターカスタム化の面では自分をゲームに入れようとしてる。で、なんか自分を出せなかったら、まあ、よりゲームに突入するのに自分に似てるキャラクターが大事ですよね。で、その方法がなかったら、What's the point, essentially? I mean, a lot of sports games, like, it's hard スポ for ー me ツ to ゲーム find で my は skin tone because it's either like 自分 white の or black, and I'm 肌 both 色 of を見 those, つける so の there's が nothing 難 in しい the ですね。 middle. 大 The 体 hair, like, it's hard to find 白か hair, 黒 like, not で、僕の場合はまあ maybe 両 a 方で black も skin color ある character, し、 but your hair is like short and straight. Like that's we don't really look like that. It's hard to find exactly what it is, and I think if you can have like this RGB spectrum of T-shirts, like why can't you have that for skin colors? まあ T シャツの面ではいろんな色あるでしょ。肌色でも同じようになればいいじゃん。コーディングでは絶対できますよね。ただ開発者たちの多くのはそういうこと考えてないですね。ありがとうございます、アイゼンさん。Yeah, that's what I'm saying. I mean, バイバイ。いえ、どういたしまして、嬉しいですね。本当に楽しんでいただいているのは栄光です。嬉しい。And it's essential to represent all different shades, especially in the gaming industry. And I think it's key to understand that representation has to be authentic and it has to be accurate. And you can't just throw a black character and 正確なレプレゼンテーションが大事ですね。文化のことも考えて、
ただ黒人のキャラクターをゲームに入れるだけじゃなくて、そのなんかニュアンス的なところまで考える必要がありますね。まあそうしないと、なんていうその本物さがないですね。ただの真似って感じになっちゃうから。からまあ、あるのは画面上で見るものは開発者の反射になるわけですね。なんかよくわかりますよね。裏には、黒人クリエイター、ラテン系クリエイターがいないのは明らかですね。そういうキャラクターは画面上に出てないし。But I also think it's so easy to just hire a black person to come in and help y'all out. Like, I just think I think it's something that's super easy to fix. あとすごく簡単に直せるのに、ただ For better or for worse, 黒人の人を雇って手伝ってもらったら解決することですから。So, two phases to this question. One, what can the game industry itself do to help that momentum and keep Black people in the public eye, keep our voices elevated? まあ今多く変化し始めたですね。その勢いを守る、サポートするために何ができるでしょう。まずは寿命ですね。そして継続というキーワードですね。プログラム毎年必ずやるというのを。継続的にやることでサポートしている人たちはそのサポートによって成長とつながるから。There's no consistency, and I think also the part of the problem is that a lot of game companies, because of the makeup of this industry, they've created this この業界のメイクアップ、この業界の構成によると、どういうふうに人種を話すか、ほとんどの人たちがわからないですね。地面的な話があるんですけど、でもそれから進んでるべきですね。もっと深いところまで入るといいですね。UK さん、ありがとうございます。まだ待ってますけどね。アワードショーまではね。どうやらこのパネルが先に来てます。The other thing that happens, this panel notwithstanding, このパネル anytime or most of the time when I'm asked to do じゃないんですけど、大体僕、私呼ばれるときは、ダイバーシティのために呼ばれますね。私はいろいろやってますが、でも大体の場合、ダイバーシティを話すために雇われるわけですね。でもいつもダイバーシティの話をしたいわけじゃないですよ。ストリートファイター5の BGM の話したい。ブラッドボーン下手くそでもっと上手くなりたいとか、まあいろいろ話したいわけですね。なんか人種に関係ない話をみんなでできますね。Some days it's legit traumatic to still be on the internet as a black person, let alone show your face, anything else. And just give people the resources, give us the space to grow and not just, but not make it an after school special. リソース、look, here's this one spot サポート、そういうのアベイラブルにして、対応して、deuces, hope you succeed. Give us mentorship, give us these other things. And メントルに you still got to apply, you still got to meet the standard. But a lot of times when I've done programs, I'm one of 2 or 3 black people. なんか多くの場合、プログラムやるときには、私はたった一人の黒人とか、たった一人のクエアの方とか。They do that with me, yep. And they also use that, and I also can see it where they'll use me instead of like a dark-skinned black woman because I can pass, right? It's true. And You're it's true. Acceptable. You're more acceptable. Yeah, I am. I get the same thing. You get the same thing. You're light-skinned.
But そ you're して black. But I'm Oh, still you're black. gay. 私たち Oh, は you're gay. Yeah, you have 肌 like 色が all 薄い three から選 checks ばれる out, you 時 know, or whatever. It's like あと it's like あ a そっか checklist. 君はゲイか And it's, じゃあ全部の it's チェックリストに disgusting, 当たるか really, ら and it's very それで frustrating ダイバー because シテ I ィと can して see 呼ばれる it. I ね Yeah. ちょっと Yeah. And I think Yeah, that that's it. us as creators and other 私たち content クリエイ creators, タ I think when we do ーた get ちと these しては opportunities こういうチャンスが to 来 say る something, と we need まあ to なん speak か up. 言 We う need チャン to ス be は ourselves. 来る If we 時 get an は opportunity to host, 自分らし you く gotta put on. 言わな You きゃいけないです know ね what I'm saying? don't conform to what they want you to be. Be なんか yourself. 話してほ Represent し yourself. い Like people are saying, you know, トピックス like, と black 内 people 容 are に loud. Keep being loud 妥協 until せ they ず hear に us. That's 自分の who 話した you い are. ト If ピ you're ック a を loud person, 話 you're a し loud person. It doesn't matter て if you're black 話 or す white. 必要 Just があ be るね yourself. Because there's other people out there 人種 that 関係 look ずに like 自 you, 分 or ら that しく feel like you, 生 or きて talk like you. They want to be represented. So we have to do our part to represent them because we would want that ourselves if we were in their shoes looking up. Yeah, because I mean, I even said today on Twitter, today we're doing this. I know for a fact if I wasn't light, I wouldn't be where I'm at because nobody would listen to me as a なん dark か skin. 絶対私肌色が薄い方だからここまで来た It's a sad もしもっと濃い黒だったらここに来てない but それ it's は like, 真 I 実 was で like, す oh no, you're, you know, smart, you know yourself. I'm like, but if I was darker, you know いや that い I や would 君 really は be 頭いいでしょいや自分意識してるいやでも本当の話 That is もっ all と the time that 濃 we かった have ら for this panel. ディスミスされ I る want to thank all of you for よし making この time パネ to ルは come ここま here. で This で has 皆さん been にありがとうござい very ます illuminating and very salient. I wanted to go ahead and thank my four guests one more time: Jan Lopez, Zach TTG, Fiona Nova, and Tanya DePass. Thank you for tuning in to E3 2021, and we will see you soon. E2021 All right, all right, all right. We want to take the time to honor the developers' hard E3 が work and the oohs and ahs they gave us もうす over the ぐ last 4おしまいになりますけ days. ど Voted on by representatives from our media partners, 皆さん参加してくれた方 IGN China, PC Gamer, に感謝したいですね GameSpot, Games Radar, and Game Bonfire. We have selected the most anticipated games that were announced by each developer or publisher, as well as the most anticipated game overall announced all week long. To be eligible for an individual award, developer, publisher, or studio had to showcase more than one game, and we will even honor the best presentation of this year's Expo. So with that, drum roll please, Golden Boy. We present to you the 2021 E3 Awards. これから2021年 E3 アワード まずは Ubisoft からもっと期待 Ubisoft 作がマリオプラスラビッズ Sparks of Hope 最も期待している Ubisoft ゲームショー Well, when this one was, you know, kind of got out there a little early, everyone was excited. 結構早い段階で出たゲームですねみんなワクワクしてました First ね game was fantastic. No shocker here. This is cool. 前作も素晴らしかったし今回も絶対楽しいじゃあ次ギアボックスギアボックスの最も期待作はTiny Tina Wonderlands もちろんそうですねみんなずっともっと情報が欲しい状態ですね欲しかったけど The cast alone, Will Arnett, Wanda Sykes, Adam Sandberg, I'm like, まあキャストだけでもすごくもう絶対買おうと思いました私 I don't know why I just said Adam. I think you're thinking Sandler. I did, thank Andy you. I was Sandberg like, will be really what? mad about that. So Sorry, Don't everybody. put this out, send it to Andy Sandberg. So send it to Andy's people. Next up for discussion is 次は Xbox and Bethesda. Xbox The award Bethesda for rated game for 最も Xbox 期 or 待 Bethesda is 作 Golden 品 Boy. が期待新作が Halo Infinite それももちろんですね Can you みんなめっちゃ Halo 楽しみですね No, Redfall looks awesome. Go get him arcade, yes, but like for sure, for sure. Yeah, I'm excited for this one. Well, obviously for it being Halo, but for the future of the franchise, it looks really good. They did a great passover with the graphics, which is なんか something Halo everyone の really グラ wanted フィッ to ク see. パスオー They バー also すご had an く素晴らしいですね awesome multiplayer showcase where マ they ルティ showed プレイ a ショーケー whole スも bunch 良 of かった new ですね features like いろんな bots 新しい that are 機 gonna be 能 coming to the game, which is great for players that Bots maybe とか are a little too intimidated to play against actual players.
that they could, you know, go in there, learn まあ the 実際 ropes, の人間の対戦が怖い方にはボット対 I'm so excited for Halo のモードも入って嬉しいですね。スクエア・エニックスいろんな発表あったんですけど、最も期待作はマーベル・ガーディアンズ・オブ・ザ・ギャラクシー。IDOS Montreal coming out. This is what we've been talking about all week long when we were previewing and hinting around about rumors, right? Of like IDOS Montreal, incredibly talented studio. IDOS モントレアルというスタジオから来てるデウス X の開発スタジオですね。素晴らしい開発者で、まあまた違う種類ですねのゲームでマーベル作品任せるということでもっとIDOS モントレアルさんのイメージブーストになります。ギャグもいっぱいあってキャラクターも素晴らしいし、PC ゲーミングショーも良かったですね。もっとも期待新作 PC は Songs of Conquest。 Oh yes, this one was actually really nice. I mean, look at the art style right there, right? Pixel art style. I mean, that goes to show you かっこいいピクセルアートですね。 many games were shown at the PC Gamer Showcase. PC ゲーマーショーケースで30個やったんですけど、このゲーム絶対楽しみの一作ですね。 Coffee stain production, you know it's going to have great value. So many games embracing the stylized pixel art, and I love it. こういうピクセルアートを取り入れてるゲーム多くありますね。大好きです。 Future Games wasn't to be outdone with a list of titles to catch our eyes, and the award for most anticipated game goes to Immortality. Don't read it. Immortality 最もフューチャーゲームショーの作品ですね。不気味の予告編でしたね。ポスターが燃え続けて音楽にやられましたね。その謎、ミステリーの部分ですね。Telling Lies という作品の成功の後、こういう探偵物語の形はすごく面白いですね。In television, knocked our socks off with a family-friendly console reveal, and the most In television のファミリーフレンドリーコンソール。最も期待作はアストロイズ。アストロイズ、クラシックの昔ながらのゲームですね。コントローラーの操作とか、なんかよりシンプルなものをやるということですね。インディーズになると、すごく多くの作品があるんですけど、インディーズと、大手企業の会社の差があまりないですね。最も期待作が Falling Frontier ですね。そうですね、このゲームすごく良さそうですね。宇宙というジャンル僕は好きだし、結構戦略的な雰囲気ですね。インディーズゲームショーケースもすごく競争率が高かったもんね。本当に競争率高いスペースでした。フリーダムゲームズというのは、ファミリーフレンドリーゲームで、その中で最も期待した作、Airborne Kingdom。面白いですね。空中で街作りのゲームか。これは面白そうですね。For me, and I think for all of us, and even for our media friends, I think Freedom Games was like a star of the show for us. So many great games from that group, and I'm so excited to see what they're going to be bringing in the future. Because now that they're on the map, I'm sure more people are going to be paying attention. 今、父の日のプレゼントを娘ちゃんにもらいました。Yeah. This is who we are. We're a small team. This is what we're doing. Show how passionate we are that we were like, there's so many games, you know. So it was awesome. Showing their story to create the story. I love that. Exactly.
All right, Capcom is no stranger to anticipated games in their library. Capcom はまあ、Monday's presentation. The いっぱい期待新作があるでしょう。で、その中で最も期待されているのは逆転裁判。I thought your Monstie was gonna get this one. I ain't gonna lie. I was ready to say Monstie stories too. 絶対モンスターハンターストーリーズ2だと思ってたら This game looks great though. I can't take it away. びっくりしましたね。ちょっと驚き。でもこれも素晴らしそうですね。なんかロンドンの19世紀に戻ってすごく楽しみですね。そして Nintendo その中は最ももちろん BOW2 でしょう。もちろんもちろん。Metroid was great, but I know people are going to fight me on that one. I'm just excited for Metroid. Sorry, don't mind me. Are you excited for Breath of the Wild too? まあ僕らがメトロイドすごく楽しみにしてるけど、もちろんゼルダも楽しみにしてる作品ですね。We got a lot more than what I was anticipating, and this is going to be a special one. Yeah, of course, targeting 2022. I love how honest ゼルダ2022年正直言ってる、このゲームは相当いろんな大変なところあるし、時間かかるだろうし、まあこのコロナ禍の中でなんかゲームが出てくること自体が奇跡で、こういった偉大なゲームが出てくるとはすごく嬉しいですね。You don't have rage. Me and the violin. A little concerned. This is my friend. We got to see some great things from Eureka Studio. ユリカスタジオからもういろいろあったループマンサーが This one came out of the gate fast, もっとも and 期 I 待 think し a た lot 作 of です people ね were just like visually stunning. You know, side scroller, got a lot of action in there. I'm keeping this サイドスクローラービジュアルの面で面白そう、アクション楽しそう、アニメ、BGM、キャラクターデザイン、いろんな面ですごく良さそうですね。よし、前座が終わり、これから本番です。この8日間でいろんな発表あったんです。次のアワード難しかった。The best presentation of E3 最 this year もいいプレゼンテーションは Xbox and Xbox Bethesda's Bethesda。 Without a doubt. もちろん。Pedal to the metal. Xbox Bethesda はもう圧倒的に強かったですね。一番良かったでしょう。All the way through to arcade and saying, "Hey, bite me." Like, you know what I mean? And in between a million different games, what was it? It was more than 30 games with 27 of them coming to Game Pass. Microsoft Xbox の発表は面白かったですね。もしまだ見てないならアーカイブでも見てください。これずっと見て通訳しましたね。なんか僕最初思ってたのはヘイローそしてスターフィールドぐらいだと思ってたけど、でもこのショーのオープンもクローズもベセスダでしたね。このなんかベセスダの未来はすごく前向きですね。すごく期待作品ありすぎる。スターフィールドで始まったら、面白いですね。で、ヘイローはど真ん中に来て、もう全部完璧でしたね。で、最後にそのヴァンパイアハンターのレッドフォールでやられましたね。やばかったです。Xbox, and then now let's turn it to our friends at Bethesda. Could have been easily like and instead, they delineated by saying, "Hey, I'm Todd Howard from Bethesda. Hey, I'm Pete Hines from Bethesda. Hey, I'm Phil from Xbox." And they shook it up that way, so you knew what you were getting and how this whole ecosystem. 各作品の前にベセスダの方や Xbox の方が紹介したから、しっかりとその区別を守りましたね。これはベセスダ、これは Xbox。Great stuff. But there can be only winner for the most anticipated game overall. そして、 tough decision, I'm sure. ベストゲーム、最も期待新作の賞は anticipated game of 2021 to hold. Oh, I was going to see what they wanted. It's Forza Horizon. Forza Horizon 5. Forza Horizon 5。Wow. オーバーオール全体的に最も期待新作ですね。But I would have, if you would have asked me, I'm going to say it's going to be Halo or it's going to be Breath で of も the Wild. 僕に聞かれたら絶対ゼルダかヘイローだと思ったでしょ。 Right? Where the votes got broken. Where it was that a whole bunch of people went for Breath of the Wild and a whole bunch of people went the other direction. これで多分投票がhere you go. スプリットされたということですね。 2021, so perhaps the panel was also looking at what games are going to be coming out this year. Forza, obviously.
always a winner. あと、フォーツァ今年出るし、フォーツァホライズン全部もう天才作品ですね。僕はあまり驚いてないですね。このゲーム毎回素晴らしい。ビジュアルの面でもう毎回驚きばっかりですね。They knew it and they kept doing it and it worked every single time. Brilliant. Yeah, I think I was telling Golden Boy earlier that I'm a very awful driver. 前、ゴールデンボーイ言ってたけど、私は運転下手くそ。だからこういうゲームが好きですね。素晴らしい車で、綺麗な風景で運転して、全然怖くない。車ボロボロにしてもいいわけ。It was, but one of the reasons I think it's shocking, but one of the reasons it's really cool is what you said, right? Is that year in, year out, Forza Horizon is great. It's amazing, right? 毎年、毎回、Forza Horizon は素晴らしいですね。そういう場合は、まあ、大体、じゃあもうこれは当たり前になっちゃうけど、でも Forza の場合はそんだけ改善されたんですね。これで E3 がおしまいになります。悲しいですね。でも楽しかった。一つ最後にまたフィジカルスペースでロサンゼルスで2022年またね。ほほほ終わりましたね。いやー面白かったですね。まあこれで E3 の配信が終わるんですけど、まだまだですね、今年の夏いろんな面白いイベントがありますから、楽しみにしましょうね。明日からですね、Steam の6日間の発表会イベントが始まりますよ。で、まあ全部は配信できないかもしれないですけど、できるときは皆さんのために、皆さんの力になりたいと思ってます。日本語通訳の Steam イベント。で、それでもう何百個の新作が出るらしいですね。めっちゃ、まあ僕は結構大 Steam ファンで楽しみにしているイベントですね。で、それ明日からですね。で、そして明後日の朝には Xbox Games Showcase Extended があるんですね。から Xbox Games より深く見えるチャンスですね。で、7月22日、日本で23日ですけど、EA プレイライブがあるんですね。EA のイベント。そうですね。まあ、いろいろ、あるいはいろいろ楽しみにすることはありますね。そして、今回の発表で、配信で、なんかみんな、せっかく仲良くなったので、ぜひこれからゲームでも会いましょう。僕はよく、モンハン参加型もやったり、マイクラもやったり、いろんなゲームやりますし、もしやってほしいゲームとかあれば、ぜひ教えていただければ、一緒にプレイしたいと思います。では、これでもう一旦バイバイの時間が来ましたね。本当に楽しかったので、楽しかったですね。大感謝してます。ありがとうございます。Be well, guys. いい一日を。またね。